Tipramo thani jotoni slai sikla Karamchara constituency ni MLA Paul Dangshu MLA manma yagulo sal choya karui habo nongkhortui office thangma hai bini constituency o sal thugino berai laharlam hamya eba kubangma jungjal rokno cheroi nai tongo chungnugo bini social media rogo tipramo thani eba khe tipramo tha bodolni jotoni slai keslang eba naikolnai hinui chung khakao tabuk Karamchara amchoni lukurok bo balaino tongthokjak MLA Paul Dangshuno manoi hake omohaino dofani khorangna khranani bagui dolai exclusive channel no subscribe khlaidi hambai।